Richard Tokbi ke pupu ke. Duarbagori dam dingai dang ne. Mo election ahutlo pute dampo, hopta isi aphrang poisa ron damlo pute election sitame kehailo pusi pupu. Congress atum si development keklem, BJP atum klemkle. BJP atum ke matro Adani Ambani chot. Itum kipi tekang asang jitu hala anta 35 kg inut pen kelong ta nonke 5 kg anta chibhong. Sudhu Borpung dam ahut ne pu longle phelang pekri, la arlong sangti paphur longri. Monte mo ke nanglitum anake monit ta vang abang le, nanglitum kheti bati ta vir-et pu pusi pu. Lasi laso council election tame rat atum aphan cherok tok padot toilo. Dolamara anang ivur ke monit atum kesung keboi kithi kejang hedi, jirpi jirpo atum lason kesung kepodo lasi vangrai. Lapen mena program pini abangke Kohora along jitu Assam Pradesh Congress Committee a President hoi pen, Deputy aloki Gaurav Gogoi hoi pen ladak jitu protest isi do. Laso protest abangke je eco sensitive zone jitu keparlo. Je aphrang pen kilometer 10 an do. Non abangke kilometer 10 adim, kilometer isivet ansi non abangke pakompo. Laso abangke netum abangke aputi pu alam kali. A protest lapen itum jitu labangke ne kechedondun thekthe abangke lake ladak lang-etlo pute lake development aphan kali. Labangke ladak ke actually kevi nangji pilo eco tourism si dak promote kori nangji. Ladak jitu organic jitu farming si kori nangji. Monit atum aphan ke-e karlan alam apukhoi si dak than nangji. Chek ke-e tang, rubber ke-e tang, cha ke-e tang, kheti bati hedi lahai si ladak than nangji. Kopi sitame lahai paklemkle si non abangke la jitu BJP asorkar atum belek adim pen hormu hortar mate raw materials kevanji jitu alangtum atovar abelek adim ave. Labangke kopiloma plain district pen ke nahok ta arlong sangti kelong athai ave. Non mai Karbi Anglong along kadokave inglong langroi langjeng an kepathi akam si klem non abangke, lake isi bidi kanglim lapen bidi langno akam si klem. Non Dolamara along aphrang ke arlong sangti purphe te reng un-elo pu alam ke. Ta hala ke inut banghini si rengchotji. Dak jongsi eco tourism promote lo pulote, ke karlan promote lo pulote di hajar hajar monit si dak rengji ke. Lapen laso asangti arlong kephur pen abangke monit atum ningkan 10 maximum si rengchotpo, baki ke aduk arlong sangti lahai pensi longle phelang anta phengnopo, kheti bati anta phengnopo. Jongsi phusar phisar adin menai pitikang langle, mo ove ove soi suta reng nangji pulote, ladak abangke itum eco tourism lapen itum jitu la organic plantation lapen itum horticulture nasi ardi pipon nangji, pathe pon nangji. Non het jong la choklem adim avelo monit atum, non abangke laso langroi langjeng chithinglo mesenlo, monit atum akhelo pen ha Golaghat district, ha Jorhat lalom pen an tame arlong kelok lapen sangti halahai hedi nangkelangji aphan monit atum dak kevang lang chinglu. Lapen itum chini nangji ba kethenei adim abang hedi, netum Karbi atum keduk det. Netum abangke protein a substance nope ne kimu ador keso ta ho. Ha Japan mudi ason van thekthe arleng atum ke. Lapen itum ke protein abostu akai ok chonam un-e. Netum lapen akai amat jitu soya bean ador keso netum chonam thekthe. Lahai langroi langjeng habit avedetlo pute itum ke kecho longle malnourished po, hala pen itum abangke ok ipran ta memedetji. Lasi jitu laso development jitu kepakompo abangke di, eco sensitive zones 10 kilometer, 1 kilometer kepakom abangke lake ajat ta kali, office ta bunia atum aphan, business atum aphan, jitu arlong sangti a-syndicate, lapen jitu ladak inglong arlok kepavirji aphan abidi, lapen ladak hattan edo jitu animal corridor adelong ekimi hedi, halaso arlong kevung-et pen Ambani Adani lapen company atum aphan kepiji pen bhere thangta ave. Itum aphan non abangke udong nangkuripo, khali nangpakuripo, arlong arlok pirthe habit ingnam pavirpo latum. Laso apotsi netum abangke kunu poidhe chek labangke kepavir akam abangke kroidunde. Laso alam lo pini abangke dikhek doji. Ilitum Duarbagori angkang along sitame non ruling sorkar atum pen ongdung ding abangke development sitame klempon bomlo. Laso along Congress atum pen abangke anti development pusi. BJP atum development klemlo pulote hedi jongjong amethang masi klemchot. BJP atum klemlo pute neli Dolamara vanglo pute ketheklong abangke ho ladak murti isi, ladak murti isi. Baki school anke Congress adin netumsi klemlaplo. Lapen kadokave tovar Borjuri pen ladak anta tovar ke hasu netumsi klemlo. Lapen Delong Mokha ta netumsi klemlo. Alangtum pini arni ta Delong hum ta klemkle. Ladak Malasi pen ha, ki koi, Kohora anat atovar Mokha. Dadhora anat atovar mokha, ha Diphu Sona atovar ta ilitum ahut proposal pi-et lahai ta ingthan lap ke ante. Matro Delong isivet si non aphi kelong chotlo. Lasi Congress atum si development keklem, BJP atum klemkle. BJP atum ke matro Adani Ambani chot. Itum kipi tekang asang jitu hala anta 35 kg inut pen kelong ta non ke 5 kg anta chibhong. Halaso nelitum sar, jitu old age pension kipi, widower pension kipi, lapen anparta arta kedo korjang nan kedo kede ready. Halaso ta 10,000 kipi. Lahai anta ave non ke. Lasi latum la development ke neli theklongle, nanglitum natang theklongle, development lapen, development pulote hedi Delong kekim chot, school kekim chot kali. Development pulote kithi kejang ko-anlo kekom. Ko-an amonit atum si kachingthur soi kedolo. Economically ko-anlo kereng. Hala abangsi nangnei. Kithi adet ko-anlo kekom. Education lo barhi ko-anlo. Lapen latum aphan livelihood ko-anlo kepi. Halasi ahok pen development. Lahenlo la BJP atum kipu hedi. Chudhu neli theklong ladak local MAC non dobom abang kipu ho. Congress atum ke kam khe kam khe pu. Kam khe khe. Isi ning duk abang ke non la. Ha Congress adin pensi ho Silonijan pen dak Kohora an tame je kopiloma lake, state highway aphan pi-etlo. Nelitum Delong kim-et aphi ta non ningkan 10 angbong ta latum tovar kekim patang dekhe. Non abang ke kam khe do. Assam Mala vanglo non. Choklo seta laso Assam Mala vangdet pen aphi ta monit atum aphan tovar pirthe kadokave kevang ahut tebok terai kheti bati do, lahai compensation kipi alam ta ave, kiphur masi kiphur, bang hem arit tame kepakeng masi pakeng lahai chokche. Compensation pinai ke, lahai anta alangtum thik pipe ke. Aning hang aling jakong dopo aling si apok kethe pen keduk aso aphan biar pon ale bang chokche. Congress adin ahut lason ave. Lasi lake development kali, lapen non lake klem tame, ha, jitu state highway pu pidet Congress adin hedi, laso si keklem unchot. Lapen Congress atum ke badha de. Ningkan 10 pipo lo klem kede. Non jitu keklem ahut Congress aphan alangtum klem thekthe-ongsi ke blame mate kekroi abang ke nelitum chedon dun. Sir, la Arlong Sangti pini bai monet pon tangte la tovar pini semarlo tangte, Arlong Sangti ke an kenangsot tangte jongsi bon elote konat si kevang pusa pen apar tame la, koson si la, la abang ke government atum mathalo. Government atum si matha nangpo. Aphrang nelitum ta klembomlo, lasonsi dambomlo, voiphit tame nang ahokpet laso keklemji aphan abang si hedi, nang jitu eco sensitive zone abang pavedet si angton Arlong Arlok anta angton pen kephur-etji abang konat le chedon nang. Nahok pen ta vanno. Non dak Karbi Anglong pen ha Manipur pirthe, ha Nagaland pirthe, di, ha Mizoram pirthe, ha Arunachal pirthe, ha Tezpur pirthe, angton pen Karbi Anglong hui pensi lahai tovar mokha bonai nangpo ma. Chokche ke le. Lasi netum si kopiloma, netum aphan si adai nang-en nangpo ma. Netum si lahai mokha an ke kopiloma, papleng dunpo ma kali. Netum lahai jongsi jut-etlo pute mo ke state le long ta avelo. Kopilo netum do pa. Thanbak ma lahai revenue tame kelongji ma. Non ke state government si angton pen chalai laplo. Lasi labang ke Tuliram Ronghang kethekthe, lapen Tuliram Ronghang methang jitu agadi kechibosai aphan chot, lapen alang abang ke Himanta kipu aling chot lake ajat ta methang kethek ave. Laso ajoine si, kebadha un-e ajoine si, alang kaphere corruption dopik mati. Badha lo pute, ja, jail angdeng chok penang aphan ke. Halaso kaphere, ningjepiklo ke ningje. BJP non abang ke angton pen akhengno kam lok si klemlo. Non ibo jongsi kehailo pute 2027 angbong ke hedi. Jitu all, jo Tarapung Borpung puna rare earth element pu hedi. Je platinum puna, uranium puna, jitu Arlong puna, Sangti puna, granite puna, angton pensi Borpung Tarapung mokha anta kiphurpo. Nanglitum chinine chinine. Laso tovar ipon pen chehok thai ve. Tuliram Ronghang apurial atum aleng thesum longle phelang chelaipo. Chudhu Borpung kedam ahut tame pu longle phelang pekri. Lapen Arlong Sangti paphur longri. Monte mo ke nanglitum anat ke monit ta vang abang le, nanglitum kheti bati ta vir-et pu pusi pu. Lasi laso council election tame rat atum aphan cherok tok padottarlo. Jongsi netum non dhui jongsi parem un-e pulote ha Delhi along ta theklonglo bo. Lo kecharli adim jitu school mokha ta ko-an ne 78,000 ne ko-an ne bon-etlo. Assam along lok ta 40,000 ne school bon-etlo. Lasi lake kemesa akam kali. Non itum arjulonglo hala arnisi kopilo IPP pune kopine party atum tame Rajen Timung atum he. Hatum ta post lo ke. Richard Tokbi ke pupu ke. Duarbagori dam tingai dang ne. Mo election ahutlo pute dampo, hopta isi aphrang poisa lon damlo pute election tame kehailo pusi pupu. Konat poisa lonte lake. Arlong Sangti apoisa non hala jitu isi aparty atum Timung atum Rajen Timung atum kipu he. isi isi sakuri ne chinine de, 6 lakh pen 12 lakh, keta pot kichu, kichu jor poisa pangnum do ta helo. Mo nangronpo monit atum aphan pasung polan detlo ke. Lasi rat atum si mon chinangpo, Congress jongsi vangve pulote, keduk kelak atum, contract atum puna, sakuri atum puna, lasonsi angkon pen sungbompo, Karbi Anglong ta.